Ó malik, ar ki óiye de, 5 bosór ói giyói, Allah. No hanis. 5 bosór ói giyói, Allah, ar gom nai. Daktor boiddo, Allah, ar gom nai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ar mamu ki, itattú ki óiye de mamu? Itattú osuk óiye de, mane dase boiyar, ita dase fori zagói, dase ki hoó, dase bekkún fori zagói, tar man gucíte endilla de. Ebbe gucíte endilla de? Ebbe gucíte endilla de. Accá, to iti endilla niki? Iti endilla. Uba kalla? Iti o. Accá. Te ehón mani itarattún dase héndilla honó hoda cikissá goríbolla, elaj goríbolla, góror modde háibolla, loibolla, honó hoda mani sefti nai ri? Kessú nai. Accá. Onora e mamalagan soón, yián óilde dase ekkán beci dhoóñr góthona. Aziya femili thíya de, femilir modde 10 zon asé, 10 zonor bútore dase ekzon bái gom asé de. Aró hozon? 10 zon asé, 10 zonor modde dase ebe ekzon gom asé de. Aró hozon? Nozon dase erimma ziya. Onorattún dase mani ki, yián gán góthona gán saiyóre, mosala gán saiyóre. Onora musolman bái ende ze zeddúr faro héddúr dase musáda gorí aiba de yián dase, incáallahul aziz. Añí dase yián dase onorar ekkán onuród. Tarár hálottún só tuáñra. Aziya tinnó tinnó juan fua, foicca fua dase erimma ói giyói de. An, an, an. Eçé dase dhákor dhukor bái ende zedúggu morid ókkol asé beggíne aziya tará femililla bóliyore dase bout báfa sinta goijjé. Eçé aziya prai itarár modde dase 1 mac foijjonto óiye áñço soler. Ehón itará tabis dua loiyóre dase itará de ziún gorá foribó. Egin boiddo toiddo loiyóre dase tará dase bout cesta gorí sar, bout kucíc gorí sar. Yiáno dase ekkán Allar dase entán, Allar kéla. Onorá dase ze bái ende ze zeddúr modde bidiyó lot fo, eddúr modde dase bái endere dase rahámotor nozore sairó, Allar uzu sairó, mikká meçir uzu sai. Kobor bácinda beggúnottún uán foribó. Aziya dase endilla bána ektiyar goríyoró, héndilla goríyoró dase onoráttu kissú modot, hélap héndilla saádde noó. Aziya tinnó tinnó juan fua zudi erimma ói giyói hoilé, góror modde aró femilir modde maiyafua yó asé duwá, maiyafua yó duwá asé. Iín dase itarár dase mani ki gólai beccór modde tuáñráre dase yián dase bidiyó gán daháilam de. Itará femili thíya beggúnoré loiyóre dase ódode onorár hañsé ódode bidiyó diyum. Añár femili diniyan só onorá, manúic hozon asé, hozon nái. Añáttu duniyar honó kiyóre gana guccír modot nái, honó mikká añár fuain dilla. Añár fuain dase endilla, 2000 fua, tinnó morot fua. Itará mazur. Añáttu honó mikká dase añár fuain dilla bóli añáttu cikissá gorí saibálla honó modot nái. Kual bisari saibálla. Onorár hañsé añí zanai de, tuáñra musolman bái bondú, baf bái buli hoi. Tuáñrare añí zanai de, añár fuain dilla kessú ki saájjo goríbolla, añí ekku gorí cikissá gorí saibálla. Añár fuain beggún hoicce hoicce ói añár fuain dilla. Añáttu kessú modot nái, añí cikissá gorí no fari. Allah, Allah, Allah. Oi, hár cúkuriya ma. Onorá itará manúic, añára odor manúic dase ki hoó, dase manúic beggún femili endilla. Toi onorá hañsé dase, añára dase ekkena mani request gorí de, onorá kessú saájjo modot goríba buli acá gorí. Assalamu alaikum. Añárar ede zin manúic dehór, manúic fuain gún dehór de baf bái ókkol, ek góror mazé fañs só zon manúic endilla. Tinnó hoicca hoicca fua, juani fuain áñçi no fare, hañdí de, fuain no fare, zon atur de. Hone yián aijja 10-12 bosór tuáñrar hañsé de, de tuáñrar Allar rahámote. Tuáñra kessú di faillé tará ekká cikissá goríbolla kucíc gorí de bazi ól. Assalamu alaikum. Ó malik, ar ki óiye de, 5 bosór ói giyói, Allah. No hanis. 5 bosór ói giyói, Allah, ar gom nai. Daktor boiddo, Allah, ar gom nai. Añára baba nai, ikká nai, baba mori giyói. Añí onoráre hoidde, añí beci duk fair, añáttu fuaindór baffa mori giyói, añáttu 10-12 zon fuain. Te añí de asé, ehón beci hosto fair, fuaindór aijja 7 bosór, 8 bosór ói zargói de, fuaindór endilla mazur ói giyói añáttu. Sair fañs zon fuain mazur. Te ar gura gara ar iya. Te añí beci hosto fair, onorá ei fuaindóre dabai cúd gorí no farir, añí ehón iya iya boiddo de zí añár bua aiyé. Te hítara hoódde, añára dadur laine gorí sair, asóror laine gorí sair, añí daktori giyaiyo fair, añí hítarattú boiddo hoódde. Te ehón añáttu kessú tiya foicá nai de, añí fuain endilla dabai cúd gorí no farir. Ó bazi ókkol, onoráre zanai de, tuáñrare Allaye feçor mazé endilla dito buli faittá. Allaye añáre rahám goijjé diyé diyé ri. Tuáñra baf báiyor hañsé añí yián zanai de, tuáñra añáre kessú tiya foicá modot gorí faro na, tuáñra kessú saájjo gorí faro na, añí fuaindóre ekká dabai cúd gorí fari saibálla, dil buddí saibálla bazi. Ubáye mazur niki mela hobe? Há, ubáye mazur. Ibáye mazur. Bade ubáye mazur. Ibá gurutum fola. Ibá bere gurutum fola. Ó bazi, tuáñra zodi endilla fol sólore zodi, family thiya fol sólore zodi modot gorí no faille ar goríba de haré? Aijja musaferot zaiyóre tuáñra engori fucá horí hamor din hoçé diba de, hoçé félaiba de. Zetaráttu háste asé, hé bái endóre de asé, Allar waste, Allar uzu sai, hé mikká meçir uzu sai. Aijja juan juan fuain zodi endilla guzuri hañdiyóre zodi social media mazé zodi kessú onoráttu zodi saájjo modot saádde óite gile onoráttun de asé sokór faní gurizon goisá. Allar uzu sai, hé mikká meçir uzu sai, ei juan fuain inore de asé ekkena gori de asé onorá ze zeddúr fare heddúr musáada goriba buli acá gorí. Fol óile de asé gurutum fol iya mela foiba. Ibáyo, ibáyo, ubáyo, ma ekzon de ba gom asé de, ar beggún in de asé mazur. Ebbe dóri dóri gola fore, dóri dóri faihána goittó loi zagói, fesara goittó loi zagói, erimma mazur. Te hétolla buli ore de asé, Allar waste tuáñra ze ze bái ende ze ze durot fua murubbi ókkole de asé, dhakur dhukur murubbi ókkole kessú hotábattára hoiyé. Allaré sai tuáñra, hé mikká meçir uzu sai ro, tuáñra ze zeddúr faro heddúr de asé, mani ki dosor laçé ekor fuza hoiyóre. Ze zeddúr faro heddúr ekkena gori musáada goriba buli acá ummid goijjí. Allar waste, onorá de asé, ekkán de asé, kiyamotor maçor modde de asé, onorálla de asé, beci dhoóñr aijore aijum de asé, sóab óibo. Onorá ze honó bái ende de asé, mazul hé kiyal goríyore de asé, añdá añtur híinore de asé, dóriyore de asé, háñçi no farer, lori sori no farer, foóñsai dile de asé, hoddúr de asé, sóab diyan de asé, onorá tobolik óite giyó, ze honó bái ende, hár musolman bái ende de asé, endilla de asé, waz nosiyot modde hoiyé de fúinno, endilla de asé, añdá añturore de asé, héndilla sára gorí dile, tarare rasta dórai dile, rastar modde ekkán keñça foijjé de sáf gorí dile, hodún de asé fozilot diyan onorá nize zanor. Yián de asé onoráre bec bák gorí buzáiyore hoó foredde, beggín fol sól de étolla buli ore, beggín mazul fol sól étolla. Te Allah de asé onorá family tó goittó faittó, Allah no gore, yián beca beci cúkuriya. Onorá hé kiyal gorí ore añár family tó óito buli de asé añárattún de asé edúkku mehénnot gora foittó, añárattún de asé endilla ar zonor dorozat za foittó falla. Héen gorí onorá híkka báfi ore. Ottú niyala gala goitté gom asé de, maye niyala gala goitté, fecák goitté, faihána goitté, bout tokolif far. Uggúa juan zer fua asé, híbe yó mazul, ar uggúa yaggúa asé fola, ibá fola, bira gurutum fol. Onorá soóna. In beggún onorár family r modde de asé, ekkuare de asé, video gorí onorár hañsé dir. Allar waste hotá beci lamba óile yó de asé, lamba ói zagói, hé dur buzé de asé, cóñçot buzi fare, arot buzi fare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.